wonderful viewers, our wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee jaa la, m be ali bee kontoŋ na koteke, m be ali bee bisimila la Active TV puru ka naa kibaaroo doo fanaŋ yitandi ali la. Gambian born, Germany based Modou Kane, commonly known as Typical Badibunka, sent a very, very strong and a good advice to all those who are living in Europe, all those who are having child in Europe. M baadiŋolu, Modou Kane miŋ ye a loŋ ko a ka a faŋ kumandi Typical Badibunka, ate le fanaŋ ye video bondi ka moolu advice, ka yaamaroo dii moolu la minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ tubaabuduu bankoolu kaŋ anduŋ fanaŋ diŋolu be i bulu. Modou Kane a ko kuu kana naa, daliili kana naa miŋ be a tinna i be i diŋo wuluu la, i be a tu la tubaaboo bulu. A ko niŋ wo keta, wo ka ke ite maarii le bonnoo ti, kaatuŋ i ye diŋo wuluu, i ye a tu tubaaboo bulu. Kari wo kari, i be kodoo spend la a kunto, wo kodoo ka wo joo puru muŋ, puru i la kayitoo kana tiɲaa. A ko bari i muka i miira saama wo dindiŋo wo bi naa ke la muŋ ti. Modou Kane ate ye kumakaŋolu minnu fo wo to, kumoolu le mu miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata kendeke, kendeke, kendeke. Nte la miiroo fee, atelu miŋ ye a loŋ ko ali be video jiibee kaŋ, ali fanaŋ si ali la miiroo fo noo. Modou Kane, m be video ɲiŋ play la, a la ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata kendeke, kendeke, kendeke. M be video ɲiŋ play la, ali kana ɲina, ali ye ali la miiroo fo, atelu ye muŋ ne miira Modou Kane a la ɲiŋ kumakaŋolu to. This is Active TV Update. N naata m maalaŋolu le nooma, mennu ye a loŋ ko daal Ala ye a ke i ye tubaabu musoolu soto jaŋ. Doolu be jee Ala ye a ke i ye tubaabu diŋolu soto jaŋ. Kuu le be taama kaŋ miŋ ye a loŋ ko daal n maŋ naa a kacaa n na platformoo to jaŋ. N maŋ naa a kacaa fanaŋ moyi. So, it's very sad anyway. Haa. Tooɲaa, n na moo finkundaa le mu baŋ, tubaabuduu jaŋ ne mu baŋ, ali ye i niŋ musu-musu daa. Ko a be ke la i la futuu musoo le ti. A be ke la i la futuu musoo le ti. Kirisiyanoo le mu baŋ, wo musilimoo le mu baŋ. So niŋ Ala ye i niŋ meŋ karoo safee, aniŋ Ala ko i niŋ meŋ be diŋo soto la, i niŋ wo le be diŋo soto la. Bari m bee ye, yes, Mustik. Yeah, okay. Welcome, Danfa Jatta. Okay, m bee ye a loŋ ne fanaŋ ko futuwo ɲiŋ, futuwo daata le, futuu baŋo daata, hani n na society kono in Africa. But hadamadiŋo, i diŋo, wo mu i diŋo doroŋ ne ti. I ɲanta ka i diŋo take care. Hadamadiŋo i diŋo, i la own blood. I ɲanta ka i la blood take care. It's very sad. Bii m be jaŋ, m bi naa m be ɲiŋ voice out. Last week, tubaaboo ye n londi la kumoo fo n ye, but I very sad. Marons, thank you. Tubaaboo ye kumoo fo n ye le, n niyo kuyaa baata. N te a fo la Gambia doroŋ ne ka a ka, but then I will talk with my Gambian peoples. N te a fo la Gambian boysolu doroŋ ne ka a ke Europe jaŋ, mennu ye a loŋ ko daal, i ka i diŋolu fili tubaaboolu bulu. Bari nte be diyaamu la my own language to my own Gambians who they are European. Mennu be Europe jaŋ. Niŋ i niŋ tubaabu musoo futuwota, Ala ye a ke ali harijeeta, ali ye diŋo soto. Siniŋ saama i niŋ tubaabu musoo maŋ continue noo. Bari i diŋo, your own blood, you have to take care it. Bari jamaa le ye i diŋolu fili tubaaboolu bulu. Haa, ŋa kayitoo soto le, I don't care. Bari then every month, government ka ite luwaa laa ite kaŋ ne ko ite ɲanta ka wo diŋo joo. Whether it's a 300 euro le mu baŋ, fo 200 euro le mu baŋ. Bari i diŋo kaŋ i be tubaabuduu daa wo daa, i be wo joo la. Bari saayiŋ ite ko yes, ŋa n na kayitoo soto le. So de niŋ n ka n diŋo joo, n na kayitoo i te a tiɲaa noo la. Bari dindiŋo be taa ke la meŋ ti saama, do you know it? Ite faŋo ye a loŋ, ite faŋo ye a loŋ. A be taa ke la meŋ ti saama, jumaa le ye wo loŋ? Woto ɲiŋ kummaa baata le moolu kana i diŋolu fayi. Ntolu moo fiŋolu be tubaaboolu kono jaŋ, bari m be jutunayaa le kono jaŋ. Ntolu, we all know it. Tubaaboolu maŋ ɲaŋ noo ntolu to. Saayiŋ siniŋ saama i la tubaabu kiliŋ kiliŋ mennu ye a loŋ ko daal, wolu hiinata, wo kanoo daata ntolu niŋ wolu teema, fo futuwo daata niŋ wolu teema, wolu naata konomaayaa wo kono, fo wolu naata diŋo soto wolu kono. So de ite niŋ wo tubaabu musoo maŋ naa labaŋ, i ye i diŋo fili a buloo kono, you just go your way. It's very sad, my brothers. It's very, very sad. Kayitoo kana a tinna i ye yeloo fayi. Yes, nte na kayitoo soto, I don't care. Niŋ m be ɲiŋ meŋ fo kaŋ, niŋ doolu maŋ a loŋ, bari nte TV kalaa be koyiriŋ buloo kono, mennu ye a loŋ ko daal, I know them personally. Nte le video nte buka a juubee. This is my best friend, or this is my uncle, or this is my brother. I don't care. When the truth is coming, I will just speak it out. Niŋ tooɲaa kesoo naata, ali ŋa a fo ɲoo ye, ŋa tembe, ŋa taa ɲoo la. Nte TV Kala, nte diŋo soto le. Bari luŋo meŋ na nte taata Africa nuŋ, n na first holiday. Nte naata naŋ tap, n na tubaabu musoo taata, ye a loŋ a taata sii YouTube le, Google le, internet le. Ka a taa ka a review, ka a juubee. A ko n ye ko, n taata jee internet to juubee le, n maŋ a je moo fiŋ niŋ tubaabu ke labaŋ forever. Kabiriŋ a ye a fo n ye, ŋa ɲoo saba, n ko a ye, it's for you guys. Our problem. N ko alitolu le mu problemoo ti. Wo le ye a tinna niŋ moo fiŋolu la futuwo buka labaŋ. A ko n ye ko, hani alitolu le mu problemoo ti. Ali ka musu doolu soto suwo kono le. Ali ka musu tubaabu, ali buka wo fo ntolu ye, fo date ntolu ka naa wo loŋ. Kabiriŋ a ye a fo n ye, ŋa a juubee ne, ŋa n kuŋo jibi. N ko a ye ne ko, that is your own opinion. N ko a ye ko, i meŋ je i ye a safee internet to. N ko a ye ko, moo fiŋ maŋ taa ka a safee jee. Tubaaboo niŋ moo fiŋo la futuu buka labaŋ. N ko alitolu la tubaaboo le taata i ye a safee internet to, i ye a publish. N ko ntolu fanaŋ si a safee noo internet to ko tubaabu musoolu, they are just, i be normal, just like their interest. I be normal like in their interest. Doolu be jee i ka moolu use like their sex slave. Wo be keriŋ ne. Doolu be jee i ka use like a sex slave. But hold on. Before you meet right person, doolu meŋ be Europe jaŋ, sometimes you meet a wrong person. But when you meet the right person, you have child with her. Niŋ ali taata fo Ala ye ali deemaa, ali ye diŋo soto wo kono. Tubaabu futuu sitoo, ntolu la futuu sitoo, they are different. Tubaabu futuu sitoo contract lem. Ali ka a sign, nte ka a fo it's a contract. Tooɲaa, tubaabu futuwo maŋ diyaa. We are different cultural people. N maŋ kuluu ɲoo kaŋ, n na lifestyle maŋ, they are not the same. Anduŋ ntolu la side, meŋ mu kasi ti jee, itolu la side, itolu moo loŋ kasi ti. Tubaabu musoo be nte bulu le. But a be like just to manage it. I ye moo wo moo je a ko niŋ tubaabu musoo be ɲoo almost 15 years, 20 years, a maarii mu jatoo le ti. Nte na tubaabu musoo, n ka a fo saayiŋ, we come to the 4 years. Bari doolu be looriŋ i ka a fo n ye ko TV Kala, ite fanaŋ muɲalaa le ti. Moo wo moo niŋ tubaabu musoo be siiriŋ, hani sanji kiliŋo faŋ kono, i ye a try le, i ye muɲalaa le mu i ti. Yaa. I ye muɲalaa le mu i ti. Sorry, Ali, hold on. Okay, let's go ahead. So, moo wo moo niŋ tubaabu musoo be siiriŋ, muɲalaa le mu i ti. Bari niŋ Ala naata i deemaa, i ye diŋo soto, i niŋ tubaabu musoo ye diŋo soto, niŋ ali la futuwo maŋ taa noo, bari a ye a yitandi tubaabu musoo la ko, n diŋo 1 week i yaa, 1 week nte yaa. So niŋ a tara ali far away together, comme like ali be different location o ɲiŋ ne to. Every month, a tara i ye diŋo je, diŋo ye a loŋ ko ite le mu n faa ti. Kummaa baata le, my boys. Diŋo be ke la meŋ ti, no one know it. Aniŋ ite ye diŋo fayi wulaa ko jaŋ, ite ko kayitoo be i buloo kono le. Saayiŋ you are not care. Meŋ be ite niŋ musoo teema, wo le ka a joo. Bari dindiŋo ɲiŋ, musoo meŋ fo la ntolu la system o ɲiŋ kono. Saayiŋ ite am to dindiŋo ɲiŋ be proud noo la ɲaadii. Because hani a tara baamaa ka a fo a ye ne ko moo fiŋolu be teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ ne. Sorry, hold on. Okay, let's go ahead. A yitandi a la ko, dindiŋo ye yaa 1 week, dindiŋo ye 1 week soto nte yaa. Puru dindiŋo ye ite fanaŋ faa loŋ moolu kono. Dindiŋo be ke la meŋ ti saama, no one know it. But your own blood, ntolu bee ɲanta niŋ yeloo respect la le. Nte Typical faŋo jaatoo, nte namanaa miira ko, nte bi naa jaŋ ne, n be family build la. But only God know. Aniŋ ite meŋ fanaŋ ka n juubee teŋ, whether i ye a soto le baŋ, or i maŋ a soto. But God know, even you don't know it. My boys, niŋ i ye dindiŋo fili tubaaboo buloo kono, Dindiŋo maŋ a faa loŋ. Bari dindiŋo se media ɲaa wo ɲarandiŋ daa la, a faŋo be a loŋ na le ko nte mu moo findiŋo le ti. Siniŋ saama moo fiŋo le, i ye a mira a be respectoo dii noo la i la baŋ. I be a fo la ko nte faamaa ye n fayi le, or nte faamaa, he just use my mom. Just kayitoo doroŋ ne. Bari ntelu tubaaboo musoo, kabiriŋ a ye wo nonsense wo fo n ye, ŋa muŋ ne fo a ye? N ko a ye ko, saayiŋ, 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 n be buŋo ɲini la, nte jamfa la ɲoo la. Dindiŋo 1 week yaa, nte yaa, dindiŋo 1 week nte yaa. Kabiriŋ ŋa wo fo a kuluuta le. N ko a ye nte niŋ wo moolu maŋ kiliŋ. N ko a ye mennu ka i diŋo fili ali buloo kono, i ka i la way find. N ko a ye ko nte niŋ wolu maŋ kiliŋ. N ko a ye n diŋo, n be a take care la, n diŋo ye a loŋ ko I'm his father. Bari nte te n diŋo tu la ite buloo kono, siniŋ saama ite naa i ka moo fiŋolu taa i ka i tiɲaa i ye. Hani nte maŋ ntelu baluuriŋ. Siniŋ saama niŋ a niŋ moo fiŋo meŋ jeeta siloo kaŋ, a te respectoo dii la a la. A se bori moolu la. Ntolu too kuyaata duniyaa jaŋ ne. Ntolu maŋ buuɲaa soto noo duniyaa jaŋ, sako koyoolu kono. Moo wo moo ye a loŋ ne kati ko i ko, I like you, wo a ko i ko ŋa i love le, a loŋ ko a la interest. N se ɲiŋ fo ali ye bii. Niŋ a la interest wo te jee, he didn't know you. I te wo loŋ na fo niŋ misunderstanding dunta ali teema. Aniŋ futuwo kono le mu, hani n na society kono. Ala maŋ a tu la ɲiŋ, ntolu bee ye a je le ko, n na parentsolu dammaalu ka waali le. Ntolu bee ye a je le ko, n na society dammaa kono faŋo, sometimes misunderstanding ka duŋ jee le. So, niŋ n taata fo n niŋ tubaabu musoo le futuuta jaŋ, n niŋ tubaabu musoo le diŋolu soto jaŋ, wo la way, ntolu bee lafita ka tu ɲoo bulu forever. Hani niŋ a tara wo le mu n na wish ti. Bari niŋ Ala maŋ naa laɲini wo la, Ala maŋ naa kiiti wo la, ite maariŋ, i ɲanta muŋ ne ke la? Ite maariŋ ɲanta muŋ ne ke la? I diŋo muta i ye a take care. I diŋo muta i ye i la love yitandi your son or your daughter, to show her or show him you love him, so that tomorrow we all can have respect. Bari ntolu maalaŋolu jamaa be jaŋ. Yes, I don't care. Nte maŋ worry, ŋa n na kayitoo soto le. We are mistake. And every day ite be keebaa kaŋ ne, aniŋ wo dindiŋo fanaŋ every day wo be keebaa kaŋ ne. Aniŋ ntolu bee ka muŋ ne duwaa, n diŋolu ye n protect. Comme ntolu fanaŋ be n na eldersolu topatoo kaŋ ɲaamiŋ, n be i protect kaŋ. Saayiŋ niŋ ite naata i diŋo taa i ye wo fili tubaaboolu buloo kono, a maŋ ke feŋ ti. Haa, ŋa n na kayitoo soto le, nte maŋ worry. Maalaŋo, we are mistake, we are wrong way. Doolu be jaŋ ne tubaabu musoo soto le, diŋ komoo sooneeyaa i buloo kono. Doolu be jaŋ ne i lafita diŋo la le, i maŋ a soto noo. Tooɲaa, tubaabuduu jaŋ, niŋ i lafita i settle jaŋ, number one, moolu bee ye a loŋ ne, musoo le mu diŋo. Bari musoo le mu diŋo, bari niŋ i la systemoo maŋ kiliŋ, ŋa a try ŋa a handle, ŋa a try ŋa a handle. So, maŋ taa noo, maŋ work noo. Bari niŋ i naa ye diŋo soto, i diŋo, wo mu i yeloo le ti. Anduŋ kana mistake, ite naa ye diŋo soto, ali bi taa father serve signoo la. Ali maŋ a ke 50-50 ti, don't do that mistake. Niŋ i ye wo ke, billahi, wallahi, tallahi, siniŋ saama, ite faŋo si niŋ i buloo ke teŋ. Bari i ye tubaabu musoo soto jee, i ye diŋo soto. Ali bee ye a sign, 50 50. N be n diŋo take care la, 50 50. A tara a maŋ right soto, a maŋ semboo soto, ka a fo i ye ko i niŋ i diŋo ti taa noo Africa. A maŋ semboo soto. Niŋ a daa ye a maa luŋ wo luŋ, i be a soto la court. Ɲiŋ corona pandemic o kono, nte Typical, billahi, wallahi, tallahi, n na friendsoo doo be jee, wo ye a loŋ ne n ka daamiŋ fo. Wo naata i ye a je le, a benta n na musoo la birthday le fee. Bari a benta corona pandemic o kono. So then, a ka a la moolu invite naŋ, n ko i ti naa, niŋ i naata i te n diŋo je la. Billahi, wallahi, tallahi. I naata le, i la suloo banta le, i ye i la cake-olu domo jee. Bari i maŋ duŋ buŋ kono. So, kuu meŋ be laariŋ wo ɲaama, maalaŋo, ali ŋa a try. ŋa tubaa musoo le soto baŋ, niŋ a ye diŋo le soto. Bari ka dindiŋo ɲiŋ. Yaya, ntolu la karamoo maŋ jamfa de, i ko ɲaadii? Thank you, thank you, Yaya. It's my brother, Yaya Sonko. Okay. So, n ɲanta ka maaloŋ advice wala kende ka faŋo. I niŋ tubaa musoo ye diŋo soto, ali la futuwo maŋ taa noo, ali janjanta le. Bari i diŋo, kana a fayi like a dustbin. I diŋo muta, i ye a take care. Bari ka a fo ko m be kodoo le joo kaŋ, m be dindiŋo ɲiŋ joo kaŋ ne. Hani n na kayitoo faliŋo niŋ a siita m be a faliŋ na. Bari saayiŋ dindiŋo meeta loŋ, he already, ate ɲinata i la feesoo faŋo la in general. Dindiŋo ɲinata i la feesoo faŋo la, dindiŋo meeta loŋ kotenke. Siniŋ saayiŋ niŋ wo dindiŋo menta, i ye a miira a be respectoo dii noo la ntolu moo fiŋolu la jaŋ baŋ? A te possible noo la. Anduŋ dindiŋo si ke noo feŋo bee le ti jaŋ, niŋ a menta. Ntolu bee la dindiŋyaa time, n parentsolu maŋ fayi. Ala maa tu la. I ye n take care le, fo take care futata daameŋ to. Bii ntolu fanaŋ felente ŋa n na life risky because of our elders. M be bataa wo bataa kono jaŋ, n ka wo ke pour jumaa le? N eldersolu. So saayiŋ, aduŋ ntolu fanaŋ ka keebaayaa le waliŋ. Every day, every fucking day, ntolu ka keebaa le waliŋ. Aduŋ ntolu fanaŋ ka diŋolu meŋ soto, n ko wolu le bi naa i ye ntolu take care. Bari ntolu la society kono, belief te mune la, niŋ i ye juloo meŋ duŋ, wo le be joo la i la. Wo le ye a tinna kabiriŋ n naata jaŋ, hani a tara 50 euro le be i buloo kono, last one. I la parentsolu ye i call ko, we need rice. We don't have any food. I ka a divide le. Fo i be 50% le send i ye baŋ. Ite ye i la rest muta, i ye wo manage, fo janniŋ i be a fo you will get another money. Niŋ i maŋ naa salary soto, n dammaalu ka ɲoo credit kodoo la. Bari suwo kono pour wo ye settle. Bari n tubaabu diŋolu mennu, niŋ tubaaboo le diŋo soto jaŋ, ali kana diŋolu fayi. Aniŋ ŋa doo fanaŋ loŋ, wo fanaŋ keta hapakunta Gambia jee le faŋo. A niŋ musoo ye diŋo soto, a buka a diŋo take care. Ala naata a ke, ate naata naŋ jaŋ, a niŋ musoo la futuwo banta. Bari a diŋo be Gambia jee. Bari niŋ a taata holiday la, a buka a diŋo faŋo check. A buka a loŋ ko diŋo be a buloo kono. Ali kana wo ke. Ntolu bee mu hadamadiŋolu le ti. Ntolu bee foota moolu le la meŋ ye a loŋ ko daal, they are our lovers. Ntolu bee ye mamoolu soto le, m bee ye mumoolu soto le. Bari bii wolu taata le. Bari saayiŋ niŋ ntolu naata jaŋ, nte maŋ a duwaa, aniŋ n maŋ a miira ko nte bi naa m be family build la jaŋ, wo m be musoo soto la, wo m be diŋo soto la, n maŋ a miira. But God know. Aniŋ Ala ye a loŋ ne ite fanaŋ be ke la ɲaadii le. Moo wo moo be jaŋ a ye diŋo soto jaŋ, a maariŋ in 10 years ago, niŋ i ye a fo a ye, a maariŋ be a fo ko wo te possible noo la. Bari bii, a bee kunta Ala la kiitiyoo le kono. A bee kunta Ala la kiitiyoo le kono. Bari saayiŋ muŋ ne ye a tinna ntolu dammaalu mennu ye a loŋ ko daal, n maŋ a fo Gambianolu doroŋ ne ka a ke. Hani West country bee, i bee ka a ke le. Bari nte be diyaamu my own Gambianolu le. Ŋa Gambianolu je jaŋ ne mennu ye a loŋ ko daal, i ye diŋolu soto le. Doolu be jee i diŋolu ɲinnu, so de i ka i diŋolu take care. Muŋ ne la, just ŋa kodoolu dii a la, ŋa kodoo. But then they don't even waste their time to go to visit their son. Tubaaboolu, they are fair. I diŋo, niŋ i ko i be i diŋo je la, a ko i te i diŋo je la. No reason. Just ate lafita wo le la doroŋ, a te i diŋo je la. I be a sutu la court la, ali ye taa. It's your own blood. Bari niŋ i ye diŋo fayi, kabiriŋ saayiŋ ko a be dooyaariŋ. Tubaabu futuwo maŋ easy, tubaabu futuwo maŋ easy. Tooɲaa feŋ ne te jaŋ meŋ easy ta. Niŋ i niŋ a maŋ diŋo soto, it's very easy. Ali ye janjaŋ, ali ye taa ali la way, fine. But niŋ i niŋ a ye diŋo soto, ali ye a manage, niŋ ali maŋ a manage noo, so ali bee ali la decision o make. Kanoo kana la a ye taa. Niŋ kanoo taata ali teema. Bari i diŋo, wo protect. We all have child. We all have to protect our children. We never know where our children will be. If the president or the minister, we all don't know it. So, muŋ ne ye a tinna ntolu dammaalu ka n diŋolu taa ka i fili tubaaboolu bulu, just like, ŋa n na interest o soto le, ŋa n na kayitoo soto le, so then like this. Wo tumoo i ka dulaa doolu le block. I ka dulaa doolu le block. Ŋa kotoo kee doo je, a niŋ tubaabu musoo tarata ɲoo la almost 15 years. I ye diŋolu soto, i janjanta. But then a respect. Hani a be faa la waatoo meŋ na ko, a taata le a ye a sign pour wo kodoo ɲiŋ, a la kodoo meŋ be a la account, i ye a bee sika i ye a dii a faamaa la. A diŋolu faamaa la. Wolu bee ka soto le. Bari muŋ ne ye a tinna wo doolu bee keta? A je le ko niŋ a ye Banjaŋo ɲarandi la, a ka domandiŋo meŋ soto, a ka a diŋolu protect le, aniŋ a ka a la time-o bula jee le puru a ye naa a diŋolu visit, aniŋ a ye time-o soto. So a kummaayaa baata le, n na brother-soolu. Mennu ye a loŋ ko i be tubaabuduu jaŋ ne, i ye tubaabu diŋolu soto. M maŋ a fo only the Germany. Even a Malta, Italy, France, Spain, Finland, everywhere. I niŋ tubaabu musoo ye diŋo soto jee. O, hani a maŋ ke tubaabu musoo fo. In general, i ye diŋo soto jee, i faŋo ye a loŋ, your own blood. Billahi, wallahi, tallahi, kana ɲina a la. Hani i niŋ musoo ɲiŋ kuyaata le, bari kana ɲina dindiŋo ɲiŋ na. Dindiŋo ɲiŋ protect. Dindiŋo be ke la meŋ ti i maŋ a loŋ. Dindiŋo si bo naŋ a baa ye a la, a ye ite faliŋ foli naŋ, a ye naa, he live with you. He live with you. So saayiŋ niŋ ite ye dindiŋo bula jee, saayiŋ siniŋ saama, dindiŋo naata ke feŋ ti, what you will do? I bi naa mali la le ka a fo ko n diŋo le ɲiŋ ti. Niŋ nte, Ali maa tu la ɲiŋ. Bari Alpha nte wuluu, i ye a ke n na. Tomorrow my sun start shining. Niŋ i pretend ko ɲiŋ ko n diŋo le, nte le ye a wuluu. M be a yitandi la le, that's is second. M be a yitandi la direct. So niŋ n lafita jaŋ, ŋa buuɲaa soto, because ntolu mennu be jaŋ, ntolu Gambianolu mennu be jaŋ, ŋa diŋo meŋ soto jaŋ is halaba. Wo bee mu Ala la kiitiyo le ti, aniŋ Ala la harijawo le wo ti. Gambia diŋ jelu le be jaŋ? Doolu be jee faŋo daal, i buka respect-o faŋo soto school-o ɲiŋ kono, niŋ i dammaalu benta jee. But the powerness, the strongness, and the beautifulness, ntolu le wo soto. Hani n diŋolu niŋ i benta Dawuda niŋ na, i ka i diŋolu juu fara le. Mennu ye a loŋ diŋolu be a bulu, atelu bee ye a loŋ n ka daameŋ to fo. Bari saayiŋ, wo dindiŋolu dammaa faŋo la society faŋo kono, i ka a yitandi ɲiŋ na ko ite faamaa mu moo fiŋo le ti. Sako saayiŋ niŋ i naata a yitandi a la ko ite faamaa ye ite fayi le. Ite faamaa suulata ite la just a document or just a paper. Wo dindiŋo a jarita le a faŋ faa. M maŋ buuɲaa soto ɲaameŋ, n diŋolu fanaŋ, i maŋ buuɲaa soto wo le ɲaama, even their classroom-o kono. Even their classroom-o kono. So saayiŋ, wo to a kummaayaa baata le puru ntolu ye n na haatunoolu yitandi n diŋolu la baŋ. Ŋa mennu soto tubaabuduu jaŋ. N niŋ tubaaboolu kuyaata. Bari ŋa n na haatu yitandi diŋo la, diŋo ye a loŋ ko ɲiŋ mu n na father le ti. Janniŋ a ye 18 years-o soto, dindiŋo be meŋ be experience la a kuŋo kono. Hani a baa loota a ka a je ko moo fiŋolu be teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. A be a fo a ye, "Hi, mama." A be a fo a ye ko, "That's good news." Saayiŋ a yitandi a baamaa la ko i ye meŋ fo, wo nte tooɲaa ti. Because a ye a je le ko, i ye a tekkeyaa le, anduŋ a be record a kuŋo kono. Tubaabu dindiŋo hakiloo ka diyaa le. Hani sanji 2 niŋ a ye a soto, a ka kuwo doolu soto a kuŋo kono, a ka i remember. Sako ite ye dindiŋo soto. Doolu niŋ i diŋolu faŋ ka taa 6 months le, i ka i bula i baanoolu bulu. They just left. I buka naa dindiŋo la whereabout faŋo check. Ntolu la moo fiŋ kundaa, niŋ n ko m be wo ke la. Ntolu la saama dindiŋolu, ntolu ko ntolu be duniyaa jaŋ ne, bari ntolu fanaŋ ka saama ficcoolu lelu fo. Saayiŋ wolu be buuɲaa bondi la minto, wolu lelu faŋolu ti naa i ye buuɲaa dii n na kotenke, because i be a fo la ko, nte faamaa ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke n na. So, wo kummaayaa baata le, my brothers. N ka diyaamu atolu le. Please, nte be ali daani la. Moo woo moo ye diŋo soto tubaabuduu jaŋ, i niŋ tubaabu musoo le ye diŋo soto, or i niŋ moo jumaa le ye diŋo soto, i diŋo respect. I ye i diŋo tekkeyaa, i diŋo ye i loŋ ite le mu jumaa ti. I diŋo ye i loŋ ite le mu a faamaa ti. Nte diŋo a be saayiŋ na, a ka naa futa 3 years wo kono. In April a be 3 years soto la. Bari m buka diyaamu a ye kaŋ na niŋ a maŋ ke Mandinka kaŋo ti. Although a buka a explain noo, but then a ye a loŋ ne ko n faamaa ka kaŋo meŋ fo n ye. Tuma doo n ka diyaamu a ye ne a ye wuli a ye taa ke a ye naa. A be a makoyi i ye muŋ ne fo a ye. N ka a ye fo i ɲaamaa ɲiŋ. Tuma doo a ka a fo ŋa a translate, n ka a ye ko no. N ka a ye ko nte fanaŋ niŋ n diŋo la kaŋo le ɲiŋ. Niŋ i lafita wo la, ite taa Mandinka bukoo ɲini. A faamaa ye Mandinka bukoo saŋ a ye. Continue niŋ wo la. Although, ntolu bee a be n bulu le. Musoo be n bulu le, bari m buka lafi Mandinka kaŋo moyi kendeke. Wo secret ɲiŋ ntolu bee ye wo loŋ ne. Hani typical nte ye a loŋ ne. So, nte te soŋ na a ye Mandinka kaŋo karaŋ kendeke. Kontondiroolu niŋ teŋ niŋ teŋ. A si wolu noo noo le. Bari n diŋo, fo niŋ wo ye a translate a ye de, fo ka a fo a ye ko mama this and this and this. Bari nte typical, nte maŋ naa tubaabu musu karandi la jaŋ. So, we all know, ntolu bee ye a loŋ systemoo be ɲaameŋ. But a kummaayaa baata le n diŋolu, ŋa i respect. A kummaayaa baata ŋa n diŋolu take care. A kummaayaa baata wo le. Niŋ n maŋ n diŋolu respect, niŋ tubaabu musoo kuyaata, ŋa n diŋolu fili i buloo kono, ŋa n na way find, dindiŋo meŋ ta, saama a te n respect la. Hani n na skin color, a te a respect la. Ali ŋa try, ŋa n diŋolu respect. Ali ŋa try, ŋa n diŋolu taa, ŋa i take care, fo n diŋolu ye a loŋ ko kaari le ye n wuluu. My brothers, ali ŋa try, ŋa wo ke. Nte be ali daani la. Kabiriŋ jaŋ ne baŋ, Europe jaŋ ne baŋ, Africa le baŋ. Bari i ye diŋo meŋ wuluu, a try diŋo ye i loŋ, ite le mu a faa ti. Bari haa, ŋa n na kayitoo soto le, I'm safe. N be n na dookuwo la, I'm safe. The same time, ite ka dindiŋo ɲiŋ taa. Every month, ite ka a joo, i ka a dii a baamaa la. Bari i niŋ dindiŋo ɲaa buka ɲoo je. Every month, i ka a dii a baamaa la, i niŋ dindiŋo ɲaa buka ɲoo je. I buka lafi ka i la time le waste puru i ye taa i ye dindiŋo ɲiŋ visit. It's not good. Kodoo meŋ ka dii a la, niŋ a baamaa faa, i faa le ye n dii la duŋ. Yeloo te saŋ noo la. Yeloo, ntolu moo, nte taata futuu siti doolu to. Billaahi wala ŋa Gambia dindiŋolu mennu je, mennu niŋ tubaaboolu diŋo soto, a tara almost 11 people. N loota jaŋ ko in 50 years time, or in 30 years time, ɲiŋ dindiŋolu be meŋ na waati wo waati, and they are fucking intelligent. I si Europe mara noo le. Jumaa le ye a loŋ ko Obama be ke la president ti? Jumaa le ye wo loŋ? Ntolu fanaŋ ka diŋolu meŋ wuluu jaŋ, jumaa le ye a loŋ ɲiŋ be ke la meŋ ti? I be sii la le, i ko n diŋ te, niŋ a keta feŋ ti, i ye naa a fo ko n diŋo lem. A ɲanta kidoolu sika la ite faa kaŋ, ka i buŋ kesoo la. Ite maŋ ɲaŋ na ka baluu. Moo wo moo ye a loŋ ko i ye diŋo soto jaŋ, i niŋ tubaabu musoo maŋ tara siiriŋ, ali la futuwo janjanta. Kaatu ntolu la society faŋo kono, futuwo daata jee le, futuu baŋo daata jee. Hani Kuraanoo kono ne, misilimeyaa fanaŋ ye wo le fo. Bari saayiŋ niŋ i niŋ tubaaboo la futuwo banta, a maŋ need i ye i diŋo fili a buloo kono, i maŋ i diŋo loŋ, i diŋo maŋ i loŋ. Ite every month, ite be a joo kaŋ ne. Bari comme la ite sulata kayitoo meŋ na, wo be i buloo kono jaŋ. Ali n kana wo ke. Niŋ ŋa wo ke n ronta le. Niŋ ŋa wo ke n mistake ta le. Tooɲaa n naata ɲinindiroo la jaŋ. Moo maŋ a miira ko i be wuluu la jaŋ. Moo maŋ a miira ko i be diŋo soto la jaŋ. Bari saayiŋ muŋ reason ne ka a tinna moolu ka i diŋolu fili i buloo kono? Ali n dammaa le n faŋ ɲininkaa wo la de. Ali n dammaa le n faŋ ɲininkaa wo la. Muŋ reason ne ka a tinna ntolu ka n diŋolu fili tubaaboolu buloo? Fo wolu le fisaata ntolu ti? Fo tubaaboolu le fisaata ntolu ti? Tubaaboo diŋo, a ka munta ko wuloo niŋ a diŋo loŋ. A kana sise dimbaa niŋ a diŋo, wuloo diŋo buka maa, sise dimbaa fanaŋ diŋo buka maa. Ntolu ka tara Gambia le, niŋ n taata ŋa musoolu soto jee, ŋa diŋolu soto jee. Dindiŋo ye kumboo rek ŋa kii, ŋa taa musoo nooma. I ye dindiŋ musandi, i ye a busandi muŋ ne la? I ye ɲapi baa kaŋ, i ye a lipu. Bari jaŋ ka diŋo soto jaŋ ka a fili baa buloo kono. N ka n na way find ŋa taa ŋa kayitoo soto taa. Every month n ka dindiŋo joo la. We are wrong. Alikiyaama looroo Ala be i kiitindi la a la. Ala ye meŋ dii i la, wo le mu i taa ti. A muta ko i taa le mu. Kana a fayi, kana a dii wandi moolu la. Kana a fayi, kana a dii wandi moolu la. Nte Ala maŋ a tu la n ɲe. N niŋ n na tubaabu musoo futuwo la. Aniŋ n lafita le n bee tara ɲoo bala, fo ŋa kotoo ɲoo bala. Bari wo le mu n na wish ti, wo le mu ite fanaŋ niŋ i taalu la wish ti. Bari a buka possible noo. Ntolu bee ye a loŋ ne. I la problemoo siyaata le. Itolu ko ntolu le mu problemoo, bari ntolu fanaŋ ko itolu le mu problemoo. Bari saayiŋ ɲiŋ problème fuloolu teŋ. A siyaata le, puru alitolu moo fuloo ye tara ɲoo la forever. Nte wo ɲaa namaŋ a je, nte typical. Anduŋ ate fanaŋ taata internet to ka a check, a maŋ a je jee. Maybe a si ke noo atolu ɲaa je. Bari nte typical ɲaa namaŋ a je. Bari meŋ kummaayaata i yeloo, meŋ kummaayaata i diŋo, wo muta i ye a protect. Wo importanta baake le. I diŋo importanta baake le i la side. Dindiŋo muta i ye a protect. I niŋ musoo maŋ tara living, i niŋ musoo maŋ tara staying, bari i diŋo, Time-oo dii faŋo la, hani naata every week le i bi taa i niŋ dindiŋo. Niŋ ali la city-lu maŋ jamfa ɲoo la, awa ali bee be city kiliŋo le to. Musoo ye buŋo taa jaŋ, a la address-o be jaŋ, ite ye buŋo taa, i la address-o be jaŋ. A fo a ye dindiŋo ɲiŋ, 1 week here. Dindiŋo be wo le spend here 1 week. Ate fanaŋ here 1 week here. Ŋa doo loŋ. I'm very proud of the man. A be Malta le. I'm very proud of him. Ate niŋ tubaabu musoo ye diŋo soto la. A maŋ a fo n ye puru ŋa a too fo jaŋ, wo le ye a tinna. A niŋ tubaabu musoo ye diŋo soto la. Tubaaboo ka a dii n te. Anduŋ tubaabu musoo faŋo ye a loŋ ne kati ko ɲiŋ diŋo le mu ɲiŋ ti. Bari a ka a dii n te. A ko bo wo diŋo te. Boyoo wulita ka find out. A ko a ye n diŋo le mu, niŋ i maŋ lafi ŋa taa court. Kabi niŋ a futa kaŋ fo court, fo i ye a kumandi, i ye musoo ɲininkaa. Puru i ye taa testing na, blood test. Musoo ɲiŋ panic-ta. A ko i ko no, a maŋ jari wo la, a diŋo le mu. A ko a maŋ jari wo la, a diŋo le mu. Because hani niŋ i taata blood test la, boy ye a win court la, mansakundaa ka naa kodi baa le laa a kunto, a ɲanta meŋ joo la. Because it's a criminal act. Your own blood, moo ka a fo i ye dii n te. A suuta court. Bari boy ɲiŋ felendi, a ye lawyer taa. Every week, a niŋ a diŋo ka 2 hours ke ɲoo kaŋ. Every week, a niŋ a diŋo ka 2 hours ke ɲoo kaŋ. A ko n ye niŋ a diyaata Ala ye, a ko n ye next week m bi taa la ŋa complain. Ko n diŋo n lafita la a ka ali ne laayaa, baawo saayiŋ a buka suusuu, dindiŋo taata saako 4 years wo le bayindi kaŋ. Puru dindiŋo ka ali ne laayaa. Hani a taata a be a baamaa le yaa all week. Bon, weekend-o meeta maŋ tara dookuu la. Dindiŋo fanaŋ sama la, a ye i leeyaa, a ye seeroo taa, a ye i la heart je. Tubaabu musoolu ko ntolu ka i use le puru kayitoo. Nte mu typical, nte koleyaatoolu fanaŋ ka ntolu use le. Just laaraŋo kaŋ. A ye a loŋ ali la kewolu maŋ bambaŋ, ali ka ntolu use wo le la. Nte wo fo tubaabu jamaa le. Nte be jaŋ ne almost 4 good years. Tubaabu musoo niŋ i naata n ka i damfa le. N ko I don't need you guys. But Ala ko i niŋ meŋ be ke la, i niŋ meŋ be futuu la, niŋ i hapunta ɲaameŋ, niŋ n na musoo mitta ɲaameŋ, niŋ ŋa story explain a je, atolu faŋolu be a fo la, really this love is from God. Because n maŋ a wish. Ate fanaŋ maŋ a minkiro, but ate le good role play. Ŋa ɲoo je le once, ŋa number le change. A ko a bi naa n visit la, n ko a ye fo niŋ n futuuta suwo kono. Wo tumoo nte dulduŋ ne be nte buloo kono. Wo tumoo ali ka n na programme-olu jani. Wo tumoo i ka decide le puru ka nte typical deport. Bari nte niŋ a ye futuwo siti jee le ko Ala naata muŋ ne ke. Just 2 weeks, dindiŋo harijee taama. Anduŋ tubaaboolu ye a fo a ye ne ko ate diŋo soto noo la. Bari i maŋ ke Ala ti. But 2 weeks a harijeeta. Bii teŋ niŋ a ko a be diyaamu la, n ka a fo a ye ne ŋa ɲoo kanu le kabiriŋ. N ko a ye bari ɲiŋ document-o meŋ be nte buloo kono, i maŋ a dii n na, n diŋo le ye a dii n na, aniŋ nte faŋo yeloo. Wo le ye kayitoo dii n na. N ko a ye you don't, a maŋ siiboo puru a ye a fo ate be wo kayitoo tiɲaa noo la. N ko a je le niŋ i niŋ tubaabu musoo futuuta, janniŋ 3 years-o be complete la, niŋ a ye problem soto, ali janjanta. Tubaabu musoo, because ate le ka a fo nte le be a futuu la. Yaa ntolu la moo finkundaŋ, ntolu le ka, ntolu le be a futuu la. Bari niŋ ate taata jee, a ko saayiŋ nte le ye a futuu, bari saayiŋ n maŋ lafi a la kayitoo ɲiŋ faŋo ye proceed. A ye tiɲaa. Doolu be jee le kayitoo ka, but after the 3 years, government fanaŋ buka kayitoo ɲiŋ tiɲaa. Bari niŋ i niŋ a ye di, feŋ maŋ kummayaa nte la side. Futuu baŋo is, for me, is égal. Niŋ tubaaboo la futuwo, ali maŋ taa noo, ali la futuwo banta. For me, is égal. Nte typical. Because Ala ye duniyaa fanundi. Niŋ i niŋ doo maŋ taa noo, i niŋ doo bi taa noo la. Hani ntolu mennu be, ntolu bee niŋ family lem, ntolu niŋ moolu le wuluuta. Bari family kono doo be jee le i niŋ a la system-o maŋ anda. Bari doo be jee i niŋ a la system-o andata. Ali be move kaŋ, i la every secret faŋo, i buka a fo i baamaa ye, bari i ka a fo i la wo family members-o la. Ntolu bee ye wo soto le. Ntolu bee ye wo soto le. Bari hani i niŋ tubaabu musoo la futuwo le banta, meŋ kumaata de, i ye diŋo soto, i niŋ a ye diŋo soto, kana i ye diŋo fili a bulu. Yeloo tambitoo, doolu be diŋo ɲini kaŋ ne. I kuŋo niŋ i kaŋo bala, i maŋ a soto noo. Saayiŋ ite ye diŋo soto. I ko haa, ŋa n na kayitoo soto, n si i kuta. Yela, i ye diŋo meŋ soto. So i ye wo dindiŋo taa, i ye wo fili tubaaboo buloo kono. So every month, ite be wo dindiŋo ɲiŋ joo kaŋ. Ite ko still, ite maŋ jelekee i faŋo la. Ite ko still ite maŋ tara jalakee faŋo la. I be jalakee faŋo la. I ka kodoo meŋ dii a la. Yes, i be a dii ka a la, bari then a te ɲaa muŋ ke ite je. Muŋ ne kummaayaata? N ko n na suu kono nkoolu be siiriŋ. N na suu kono fantiyolu be siiriŋ. Kodoo taata le, kodoo taata fo saayiŋ, doolu fanaŋ ka loo ka a fo i kendoo le ko saayiŋ n lafita i faŋo moo maa la jaŋ ne. Because ka ɲoo je, i la heart, ali la heart ka close ɲoo bala le tap. Bari doolu be jee, ŋa i la situation understand ne. Nte typical bota wo situation le kono. Nte bota wo situation le kono. Yes, n faamata, i nuŋ baara de. Nte bota wo situation le kono. N bota a problemoo kono just 2 years ago. Moolu ka ɲiŋ dulduŋ, dulduŋ tarata nte bulu jaŋ ne almost 2 good years. Hani a government buka nte joo. But thank God, I have a good wife. Is the one who was helping me. Bari meŋ be keriŋ, nte ka daameŋ doo fo ali ye. Please, m maŋ a fo ali kana tubaabu musoolu ɲini, m maŋ wo fo ali ye de. M maŋ a fo ali niŋ tubaabu musoolu kana diŋo soto, m maŋ wo fo ali ye de. M maŋ wo fo ali ye de. Kono nte typical feŋ wo feŋ be i niŋ i la kayiroo teema, a ke. Feŋ wo feŋ be i niŋ i la kayiroo teema, a ke. Wo too meŋ to jee, wo fanaŋ tuta ite fanaŋ niŋ Ala le teema. Mansa Tallaa ye hinoo soto la. I se yanfoo daanaa, a si a muta. Bari Mansa Tallaa ye ite kerekere, a ye meŋ dii i la, i la naafuloo, i maŋ feeyaa a la. A ye diŋo dii i la, i ka feeyaa diŋo la. Wo mu dankatooyaa baa le ti. Hani kiyankoolu niŋ sarakuloolu niŋ i la toolayaa ɲaa wo ɲarandi, m maŋ a miira moo be ɲaa be maa la, i be wo ke la. M maŋ busoo sika i kamma. Bari nte be ali daani la, atolu mennu be n jiyo kaŋ, ali video muta, ali ye a share, a ye futa ali la friendsolu ma, a ye futa ali la family member mennu ye a loŋ ko i be Europe jaŋ. I niŋ tubaaboolu ye diŋolu soto. Please, please, nte typical ko, nte be ali daani la Ala niŋ kiilaa kaŋ, ali ali diŋolu protect. Ali ali diŋolu take care. Ali a try ali diŋolu ye ali loŋ. Ali a try ali diŋolu ye ali loŋ. Niŋ ali diŋolu maŋ ali loŋ, siniŋ saama ali diŋo te respectoo dii la ntolu moo fiŋolu la jaŋ. Ali diŋolu te respectoo dii la moo fiŋ na jaŋ. Anduŋ baa se dindiŋo borondi la ɲaa wo ɲaraŋ, bari ite faa niŋ i ye i la heart yitandi dindiŋo la, dindiŋo ka lafi le a be a faa je la ɲaameŋ. Ntolu bee wo loŋ ne. Bari moolu ka diŋolu soto jaŋ, i ka i diŋolu fili tubaaboolu bulu, i buka i diŋolu take care. Yes, Mohamed, i nuŋ baara de. Ok. Seku Kaɲi, i nuŋ baara, i nuŋ baara. Ok. Moolu ka diŋolu soto tubaaboolu bulu jaŋ, i ka i diŋolu fili tubaaboolu bulu. Just like, itolu ye i la kayitoo soto le, kayitoo be i la jufoo kono le, i maŋ care. Anduŋ i be a joo kaŋ ne. Yes, i nuŋ baara de, ŋa hiding high boy. Ite le maalaŋ keebaa ti no. Be koma. Ok. So, nte be ɲiŋ ne fo la ali ye. Atolu maalaŋo mennu ye ali be Europe jaŋ. Atolu maalaŋo mennu be Europe jaŋ. Ali diŋolu, ali i take care. Ali niŋ tubaabu musoolu le janjanta baŋ. Bari ali a try ali diŋolu ye ali loŋ. Diŋo be ke la meŋ ti saama moo maŋ a loŋ. Kana a fo kayitoo be n buloo kono, n be n diŋo joo kaŋ ne. Haa, so then nte kay am okay. Hani kayiti faliŋo se n be a faliŋ na, no problem. Bari i diŋo, wo ɲanta i loŋ na le. Kayitoo ka tara jaŋ haaji jaaroo le kamma. Bari i diŋo wo le mu i la saama elifaa ti. Semboo ti. Ite saama elifaa ɲiŋ, i diŋo le mu i la semboo ti. Bari niŋ i ye i diŋo fili jee, i maŋ i diŋo take care, ite ko siniŋ saama ite keebaata, sawo dindiŋo naata ke feŋ ti. Because ntolu mennu be jaŋ, hani typical faata le, n maŋ tara baluuriŋ. Billahi wallahi, ta ɲiŋ video is already in the social media. Ɲiŋ video a te bo la jee, hani a tara sanji 15 lemu. Ɲiŋ video tara jee. Bari sa ɲiŋ video taa ali ye a lamoyi just a remembrance. Gambia diŋolu ye diŋo meŋ soto Europe jaŋ, wo diŋolu be ke la meŋ ti in 30 years time. Billahi wala duniyaa le be a fo la. Special Germany jaŋ. Special Germany jaŋ. Gambia diŋolu ŋa diŋo meŋ soto jaŋ, anduŋ n lafita le ŋa a soto jaŋ. Baawo itolu stupid ta le, kabiriŋ i loota i ko i te kayitoo dii la ntolu la. Niŋ ŋa diŋo soto le n be sii la jaŋ. Gambia diŋ jamaa le ye diŋo soto. Typical faŋo be number one olu kono. Yaya Sonko fanaŋ be number one olu kono. Yo, Mohamed Nol fanaŋ be number. Tooɲaa, tooɲaa de, it's very sad another way. Haa, but then German la population o kay. Haa. No, Gambianolu kay, ntolu we are the number one. Haa, bari German diŋo faŋo ka lafi ka wuluu. Itolu ka a fo i ye i la career ke, i ye i la career ke, then the end of the day, wulu waatoo tambita. Itolu ka wulu waatoo tambita. But n na Gambia population o de, tooɲaa de, n ke meŋ duwaa niŋ kayitoo sotota, ŋa taa ŋa n na sister le futuu, ŋa Gambia la population o fanaŋ wulindi. N ka wo le duwaa. N na sister jamaalu be jee, doolu be jee almost 30 something years. Hani bii i maŋ kewo soto. It's very sad. N te taa a fo la ko ali taa, ali taa futuu de, n te wo fo la ali ye. But kayitoo sotota, ali a try ŋa suwo kono fanaŋ population o fanaŋ wulindi. Tooɲaa ŋa Jaaman la population o fandi le. Sise. Jaaman la population o, no, ŋa wo fandi le, Ala ko tooɲaa. But Gambia la population o, always n ka a moyi le 2 point, 2 point, 2 point, 2 point. So then saayiŋ n fanaŋ lafita taa 3.5, 4 point. Haa. Niŋ kayitoo sotota, n be wo la le. Haa. Kaatuŋ tooɲaa tooɲaa ntolu bee naata haaji le la jaŋ. Ntolu bee naata haajoo meŋ na puru n na maamanoolu ye bataa meŋ ke, n faamanoolu ye bataa meŋ ke, ntolu fanaŋ ye wo le life taa, ŋa n na life riski family ye, ŋa n na life riski n na saama future-olu ye, ŋa n na life riski neighbors-olu ye. Wo le ntolu bee sii naŋ Baakuye le, ɲiŋ Badibu Airline. Wo le ntolu bee sii naŋ Baakuye le. But Ala wo maarii, Ala ye a sooneeyaa. Kiilaa horomoo. Ala wo maarii kayitoo ye sooneeyaa. Fo moolu si taa loŋ ŋa n na sister le fanaŋ futuu. Tumandoo, I feel so sad. Aduŋ atolu mennu fanaŋ be jee, musu kiliŋ tiyolu, ali kenoolu ko i be maaɲoo laa la, ali ye i baŋ. Ntelu be atolu samba la court. Essa Faal taa ali ɲininkaa la. Bari nte be atolu samba la directtypical.com. Nte be atolu samba la court. Atolu mennu be siiriŋ suwo kono, ali ka a fo maaɲoo kuwo ali te a laa la. Niŋ ko m bee be daŋ na kiliŋ kiliŋ, ɲiŋ doolu be futa la 40 years de, i te naa kee soto la. So the same time, so ntolu ye n dammaalu la population o doyandi. Because ntolu ye a loŋ ne kat ko, ntolu le tu la ɲiŋ duniyaa kono jaŋ forever. Haa. Everything is time by time. Ali la jaloo ye a fo, turn by turn. Ntolu la maamanoolu la turn banta le. N na dadsolu la turn is in the corner. Wo banta daŋ, ntolu fanaŋ la turn is long or short, but also one day will be a corner. So n diŋolu le fanaŋ bi naa, wolu fanaŋ ye naa dimbaayaa, wolu fanaŋ ye naa duniyaa, ŋa duniyaa faŋ ka taa teŋ ne. Bari meŋ kummaayaata, please. Too much of babies. Lamino. Meŋ kummaayaata, ŋa diŋolu mennu soto tubaabuduu jaŋ, ali n kana ɲina i la. Ali n kana n diŋolu fili tubaaboolu buloo kono. Hani niŋ tubaaboolu futuwo banta le, i diŋo muta i ye a tekkeyaa. Baro, I'm fine. Hani niŋ tubaaboo, i niŋ a ye diŋ soto, ali kuyaata, bari i diŋo muta i ye a tekkeyaa. I dindiŋo niŋ a maŋ i ke i laa noo, i ye i niŋ tubaabu musoo jamfa la ɲoo la. But every weekend, a try i diŋo, i niŋ a ye ɲoo je. Aniŋ niŋ i ka taa Gambia le, i ka taa i ka naa, a fo musoo ye ko n diŋo n niŋ a bi taa le. Bari doolu be jee daal, nte ye a miira den, wolu maŋ feŋ na faŋo sign, meŋ ɲanta power dii la, ka a yitandi ko n diŋo le mu. Bari niŋ i maŋ a sign ko meŋ ɲanta power dii la, musoo meŋ diyaata a be a fo a be wo le taamandi la i kaŋ. Hani i ye a suit court le, i naata a la mintoo le mu. Niŋ Ala maŋ i deema, you will not succeed. Bari ɲiŋ jaamaanoolu believe te ɲiŋ faata saafoo la. Nte la musoo ŋa a feera le, n ko a ye ko, ite mu jaŋ diŋo le ti. Ali ka a meŋ n maŋ karaŋ ne, bari I'm very smart de. Nte Typical Badibu n ko n maŋ karaŋ, bari I'm very, very smart. Ali la suusuulaa government moolu, nte le fanaŋ smart wolu ti. Anyway, nte be a fo la wolu ɲaama. Haa, nte le fanaŋ smart wolu ti. Ka nte ka a fo la suusuulaa government moolu. I maŋ a je wolu be Baakuye maalaŋolu yeloolu miŋ kaŋ. Saayiŋ i naata ke duwoo ti, ko i bi naa loo la n suboolu fanaŋ kaŋ ka wolu domo. It's very sad. Yeah, Yusfa, I'm fine, man. I be cool. Okay, so it's very sad. But anyway, wo fanaŋ programme bi naa another day la. But ɲiŋ doo naata n na boysolu le kaŋ, mennu ye a loŋ ko i be Europe jaŋ ne, i ye diŋo soto, wo doolu bi diŋolu ka naa, doolu, niŋ nte taata, bari n te a fo la jaŋ. Niŋ n taata suwo kono, n ka information o. But anyway, Gambia diŋ jamaa le ye diŋo soto Germany jaŋ. Gambia diŋ jamaa le ye diŋo soto even Italy. Haa, Gambia diŋ jamaa le ye diŋo soto Europe faŋo kono in general. But tubaabu musu futuwo, m maŋ a fo ali ye ali la musoolu bula de. Bari ntolu bee ye a loŋ ne ko a buka labaŋ. Ntolu bee ye a loŋ ne ko tubaabu musu futuwo a buka labaŋ. Ntolu bee ye wo loŋ. Bari hani a tara Ala taata i taata jamfandi, wo taata a sutuyandi le. Bari i niŋ a ye diŋo meŋ soto, i diŋo muta i ye a tekkeyaa. Tubaaboo kana i yap. Fo ntolu ko m be haaɲi la ne moofiŋ musoolu le la suwo kono, tubaabu musoolu, ŋa sila wo le la. Woto ali ŋa faanoo sii saŋ kabiriŋ saayiŋ. Niŋ n silata tubaabu musoo la waatoo, ŋa faanoo siti. Haa, baayiŋ ko musu bee musu. Tubaabu musoo ye sila a la, ye si haaɲi ɲiŋ doo la. Ali kana wo ke. Hani i silata a la, bari i diŋo, a ye tandi a la ko n diŋo le ɲiŋ. This is my son, this is my daughter. You don't have any right of that. Nte la moo, hani a tara niŋ dindiŋo lafita a la parents la, a ka saraŋ ne, a ka a fo n ye ko next week I want to go with Benjamin or Alhaji with his parents' place. A ka a fo n ye, n ka a fo, okay, no problem. Hani n taata Gambia le, niŋ a niŋ diŋo lafita move la ka taa down, a ka n inform le. But they are fair. Niŋ a ye tandi a la ko n diŋo, I love it. 'Cause niŋ nte ye a call any day, video call, hani n be Gambia le, n diŋo, ŋa a loŋ ko a maŋ tara suo kono. That will be a problem. N be a yitandi la a la. Muŋ na i niŋ n diŋo bi taa dulaa to, i maŋ a fo n ye? So nte fanaŋ the same thing. Niŋ ŋa plan any day, n lafita ka n niŋ diŋo ye taa Africa, a be join naŋ n fee le, otherwise, niŋ a ko ate maŋ time o soto, his job, ate ye stay jaŋ, bari nte diŋo niŋ a bi taa le. Any day nte wo lafita n niŋ a ye taa. So, ali kana jiyo ko, haa, i niŋ a ye diŋo soto le, kayitoo be i buloo kono, i maŋ right soto i ye i la kayitoo tiɲaa. Bari, ite fanaŋ ye a remember ko doolu le ye nte wuluu, wolu maŋ nte fayi. So, muŋ na nte be doolu wuluu la, nte be wolu fayi la? Diŋ bee diŋ. A bee mu ite maariŋ yeloo le ti. I ye diŋo soto suo kono le baŋ, i ye a soto jaŋ. Bari kana i diŋo fayi, i diŋo karandi, i diŋo londi i faŋ na. Ko i diŋo ye a loŋ ne ko ɲiŋ ne mu n faamaa ti. Wo kummayaa baata le. So, ali a muta ali video ɲiŋ siyaa, n be programoo daŋ na jaŋ. Kacaa jamaa le bi jee meŋ ye a loŋ ko sometimes we will come and sometimes we will just go, just entertain. Ntolu mu kaɲalaŋolu le ti. N maŋ karaŋ de. We are real typical. Ntolu mu doobaa diŋolu le, ntolu ka samaa le doo. Jatoo le mu ti de. N ka doo ke le kende ka faŋ. Bari ali video muta ali ye a siyaa, n be programoo stop la jaŋ ne saayiŋ. Bari ali a fo i ko, suusuulaalu ye ntolu yeloo meŋ Gambia le, i maŋ faa noo. N be government moolu le la, Mister Manna la moolu. Saayiŋ niŋ i ko i be ke la diwoolu le ti, ka naa n nooma tubaabuduu jaŋ ka n suboo copoti. Wo kola i ye n kuloolu kii Afrika. Wo te work la. Haa. Kaŋ government moolu mennu ye a loŋ ko daali, ko i, muŋ na ko i mu suusuulaalu le mu ti. I ye a loŋ suusuulaa ka moo yeloo le miŋ. So, itolu fanaŋ ka kodoo muta tubaaboolu buloo kono, puru ntolu baakuye maaloo, itolu be sobayiti la ɲaameŋ. I ka tara yeloo le miŋ kaŋ the same times. Saayiŋ, niŋ i ye ite faa, saayiŋ, i ye a loŋ i ko niŋ i ye duwa joŋo je daa wo daa, wo duwa foroo je daa wo daa, woto a loŋ ko i ɲaa ye suboo le je. So, kola, i ye naa a loŋ ntolu baakuye maaloo kaŋ, i ye naa i ye n suboo fanaŋ taa ka a domo. Wo kola i ko ka n kuloolu le deport Africa. Bari wo programoo bi naa noo la de. Bii, n be stop la le jaŋ ne. Ko programoo ɲiŋ na kuŋo faŋo meŋ ti. Ɲoŋ baakuye boysolu, wo ɲoŋ mennu ye boysolu mennu ye a loŋ be Europe jaŋ. Puru ali ye ali tara, ali ye taa ali hakkiloo la, ali ye ali la mind faliŋ, mennu ye a loŋ ko daali i ye diŋolu fili tubaaboolu bulu. A be keeriŋ ne. Ŋa moolu loŋ mennu ye a loŋ i ye diŋolu fili tubaaboo bulu. Tubaaboo ɲiŋ fo n ye last week. I feel so sad. Ŋa n screen face, n ko a ye ko, "You see my family." Nte be daa wo daa, n ko a ye n diŋo is there. N ko a ye, "You see my family." N ko a ye ko, "Really, we are not the same." But n be down to time, n be maluriŋ ne. Diŋo tambitoo la le, kana i diŋo fayi. Just a kayitoo. So niŋ i ye kayitoo soto, i niŋ tubaabu musoolu futuwo baŋ. Bari i diŋo tara a ye i loŋ. Ite le mu a faa ti. Bari niŋ i diŋo maŋ i loŋ, saama a te i nafaa noo la. Saama a si naa jutu i la. I naa i be siloo kaŋ, a ye i damfoo. Siniŋ saama niŋ i la wo diŋo naata ke president ti, i ye a miira i la family moolu faŋ be react noo la a kamma. I la family moolu si sii i ye kumboo, i ye i buloo kiŋ, hani ite maŋ tara baluuriŋ. So wo kummaata le, diŋo is very important. Ntolu bee be keebaa kaŋ ne saayiŋ. I ye a loŋ wo i maŋ a loŋ. Ite be keebaa kaŋ, nte be keebaa kaŋ. Niŋ i ye i la last year nataaloo bondi, i ye i la saayiŋ nataaloo juubee, fo n kaŋ i be keebaayaa kaŋ. Woto a kummayaa baata le puru ŋa n diŋolu try, n diŋolu ye n loŋ. N kana n diŋolu fili jee tubaaboolu buloo kono. Anyway, thank you very much for the watching and the comment. So I wish you all the best. Haa. Alomar, Ala ye m bee ɲaatilindi diŋolu la. Alomar, m bee yellow respect. Alomar, m bee na skin respect. Tubaaboolu maŋ na skin respect. Hani niŋ a be futuwo la, a be nooma his interest. Nte naa futuwo la. Bari ŋa i loŋ ne. Moo meŋ saayiŋ 8 to 9 years, a ka naa duŋ kono Europe jaŋ. Wo ye tubaaboolu loŋ ne. Tooɲaa, a futuwo maŋ easy. Tubaabu futuwo. Niŋ i maŋ duŋ jee, a ka tara kumpaariŋ de. Bari niŋ i dunta jee, i ka a loŋ ne ko tooɲaa, tooɲaa kay. Jaarankoolu ye ɲoominkoolu dunindi koo bootoo meŋ na, aniŋ ɲoo kese bootoo meŋ na, ka a dundi fo Jaara. Tooɲaa, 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 i be a loŋ ne la ko ɲiŋ fanaŋ koo bootoo le wo kuliyaa. Haa, a futuwo maŋ easy, bari meŋ kummaayaata i diŋo. I niŋ i diŋo meŋ soto, kummaayaata. Kana joŋ na kayitoo a te a tiɲaa noo la. Bari i diŋo fanaŋ juubee ko, n diŋo ɲanta n loŋ na le. N diŋo ɲanta n loŋ na le. Aniŋ Mandinkoolu mu i ti, suruwaalu mu i ti, fuloolu mu i ti. Diyaamu i diŋo la i la kaŋo fanaŋ na. Hani a maŋ a loŋ 100%, but 75% a ɲanta wo loŋ na le. Bari ŋa maalaŋ jamaa le je jaŋ, keebaa jamaa le je jaŋ, sako maalaŋ keebaalu. Itolu kay. Hani German passport o soto de, i diŋolu kay. I ka diyaamu i diŋolu Germano doroŋ ne la. Ɲiŋ ne ntolu niŋ sulaalu fata. Sulaalu, a diŋo be dojoo fo la, a be a daŋ na saatoo le kono. Bari a la buŋ kono, Arab kaŋo doroŋ ne ka fo. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna ntolu diŋolu, hani niŋ tubaabu musoo le be siiriŋ, niŋ a ye a fo i ko, niŋ a ye a la kaŋo fo a ye. I fanaŋ ye i la kaŋo fo a ye. Moo ka kaŋ fula, dindiŋo ka kaŋ fula moyi like grown up kono. Kono n na musoo, a la boss ye a ɲininkaa le. Kabiriŋ a ye a ɲininkaa, a ko a ye ko, dindiŋo si kaŋ fula handle noo le. A ko a ye, dindiŋo si kaŋ fula handle noo le. N na musoo mu scientist o le, a niŋ a la boss fanaŋ mu scientist o, he's top of her. A ko a ye dindiŋo si kaŋ fula handle noo. Bari ate faŋo hani scientist, hani laa waatoo lafita a muta la, siinoo le be a la. A ka a fo a baa meŋ ne siinoo, siinoo. Bari a feleta a te ɲina noo la. Niŋ konkoo fanaŋ fo la maanoo, maanoo, a ka maanoo le wo, a ka bari ka dindiŋo le. Okay, ala baraka. Thank you very much all. Then m be kacaa stop la jaŋ. I have to say goodbye for everyone. Alomari, Ala ye ntolu bee la kuwolu soneyaa. Mennu fanaŋ maŋ kayitoo soto, Alomari kayitoo soneyaa i buloo kono. Mennu fanaŋ ye a loŋ ko daal kuwolu be koleyaariŋ i buloo kono, tubaabu musoolu i la harijoo si findi naŋ wolu la maafo. Alomari, i fanaŋ ye tubaabu musu kendoo soto, i niŋ i diŋolu soto, kayitoo le soto. But then, ali diŋolu, niŋ ali ye wolu fayi, ali ye i tu tubaaboolu buloo kono. Nte Typical bi naa jaŋ, nte maŋ sila moo la de, Ala doroŋ silata wo doroŋ ne la. M bi naa jaŋ ne ite, hani niŋ a tara you are my uncle, you are my tight friend. M bi naa m be i la picoo bondi la jaŋ, m be a fo ɲiŋ ye a diŋo fayi tubaaboolu buloo kono almost 5 good years. A buka lafi ka a diŋo faŋo je. Nte Typical, I will do it. But please, mennu ye a loŋ i ye i diŋo fanaŋ fili tubaaboolu buloo kono, ali wuli siinoo la. Ali ye a loŋ ali diŋolu le mu ali la saama ti. Ali ye ali diŋolu tekkeyaa, ali ye ali diŋolu foloo. Thank you very much all.